Ada orang kita ni bila patokannya sakti, ya dah wali ja. Nang mana nang alim, ahli ibadah, bujur-bujur istiqomah, tapi kada sakti, lain wali ja buhannya. Han aneh orang awam ni. Aneh patokan tu nang kaya itu. Wah, wahini payu pian bilanya sakti itu coba ha. Pian jakanya ulun nih, jakanya ulun nih ada bisi kesaktian syuting ja. Ulun nih kada lagi bamajelis, diam di rumah ja, niup banyu. Misal, ada orang kehilangan bini misalnya. Datang wadah ulun, "Guru Yanor, lihatakan am di mana bini ulun." Langsung ai ulun nih menyambat, "Bah, bini ikam tuh, tuh di rumah si Anu. Bini ikam di rumah si Anu, inya basalingkuh lawan lakian si Anu ngarannya." Tuntii urang, dasar ada. Wah, tu bahabar tuh. Guru Yanor tu kasyaf. Kena datang pulang urang, datang pulang urang nih. "Guru, kami kehilangan amas 25 kilo. Diambil oleh perampok. Kawa lah kira-kira, Guru, perampoknya tu pian tahanakan, pian ambilakan amasnya?" "Jam berapa jar ulun hilangnya?" "Jam 3 pangkiraan malam tadi tu." Bekicim ulun satumat. "Oh," jar ulun. "Perampoknya tu bukah arah ka hulu sana, arah ka hulu sungai. Ini inya hanyar hinggan Rantau." Ulun menyambat nih, misalnya nih, "Inya hanyar hinggan Rantau. Aku mahalangi dulu nah dengan pagar gaib." Misal. Tok, tok, ulun halangi. Kanapakah parampok tu maka kadada taakal lagi handak bagarak, badiam di Rantau. Dudukan inya nginuman sampai kada ingat lagi amas 20 kilo tu dibawa. Diam di Rantau. Jar ulun, anu, parampoknya itu pakai mobil anu, platnya seanu, urangnya babaju anu, muhanya nang kaini, nang kaini. Lakasi buhan ikam, tulakan, tuntii ka Rantau. Pas urang manuntii ka Rantau, dasar ada. Amasnya dapat, urangnya tatangkap. Bahabar ja. Ulun ni kada bamajelis lagi. Rami niup banyu tu pang dah. Wah, kada kisah, tumbur tu habar di mana-mana. Kam ja bila minta banyu wadah Guru Yanor ja, apapun ampih. Kena datang urang stroke saikungan. Ulun tiupakan ja. Ulun jantik di talinganya sakali ampih. "Guru, jar ni, ni stroke urangnya, Guru." Plak, ulun jantik. Langsung bukah sidin. Kawa bukah. Bahabar ja itu ka mana-mana. Di mana urang dangar habar ulun nang kaya itu, padahkan urang Guru Yanor tu wali. Padahal misalnya ulun ni sumbahyang kada, puasa kada, tatap urang madahkan wali ni tu. Wali ja. Ya, bisa kaya itu. Wali tu, tu wali tu urangnya. Wah, kada gagampangan ngintu. Hati-hati pian, kada bulih katulahan mun sidin. Wah, itu tu sakti urangnya. Kada kisah tu. Liwar, pian, liwar. Pokoknya bila sakti, payu. Gagampangan. Ya Allah. Sudahnya nang bujang-bujang nih sajurut datangan ke sini. "Guru, handak kawin, Guru." "Ulun ni ada anu, Guru, biniannya ditolak oleh binian tarus, Guru." "Ah, ikam ni, ulun jantik di dahi sini sakali nah. Plak. Ulun jantik di dahi, langsung isuk baya datang ke hadapan biniannya, langsung biniannya menerima." Wah, wah, kau ikam Guru Yanor tu sakti banar ja. Sarabanya bisa ja. Han, ayo. Datang pulang urang imputen wadah ulun nih. Kada mau cagat nih ya. Ulun jantik sakali. Ulun jantik sakali. Tak, ulun jantik sakali. Langsung cagat mun sidin. Tu bahabar ka mana-mana tu. Bu, kada kisah pang ulun, pasti ulun tu dipadahkan urang wali. Nang kaya apakah kalakuan ulun, tatap padahkan urang wali. Karena urang malihat kesaktiannya. Padahal di balik sakti tersebut belum tentu dapat ridho Allah. Belum tentu. Bisa jadi di balik itu ada murka Allah. Nah, macam Dajjal nih. Nah, Dajjal ini saktinya liwar, tapi urangnya dimurkai oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Dalam kesempatan yang mulia ini, kita mengisi pertemuan kita yang terakhir, tawakufan majelis sebelum bulan suci Ramadan. Kita bertabarruk dengan membaca sedikit daripada peristiwa Isra wal Mi'rajnya Nabi. Sebuah kejadian, sebuah peristiwa yang diabadikan di dalam kitab suci Al-Quran. Isra dikisahkan di surah Al-Isra. Mi'raj dikisahkan di dalam surah An-Najm. Jadi, kejadian Isra Mi'raj ini bagian yang wajib diimani oleh orang muslim yang baligh lagi berakal. Apabila tidak beriman dengan kejadian Isra Mi'raj, maka hukumnya orang tersebut kafir. Bila inya sudah Islam, kada percaya dengan Isra Mi'raj, maka hukumnya murtad, keluar dari agama. Orang itu keluar daripada agama Islam. Banyak nang dilihat oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj itu. Macam-macam diperlihatkan oleh Allah, sampai sesuatu yang aneh pun tidak luput daripada penglihatan Nabi. Seperti, "ورأى الدجال في صورته رؤيا عين لا رؤيا منام. فقيل: يا رسول الله، كيف رأيته؟ قال: فيلمانيا، وهو أقمر هجان، إحدى عينيه قائمة كأنها كوكب دري، كأن شعره أغصان شجرة، شبهه بعبد العزى ابن قطن." Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat Dajjal yang sebenar-benarnya dengan matanya, bukan dalam mimpinya. Jadi malam Isra Mi'raj itu Nabi tatamu lawan Dajjal. Bujuran ngini malihat baikung lawan Dajjal nang aslinya. Maka Rasulullah ditanya, waktu Nabi mengisahkan bahwa sidin melihat Dajjal, Nabi ditakuni oleh sahabat, "Wahai Rasulullah, bagaimana bentuk rupa Dajjal yang baginda lihat?" Jar sahabat, "Kayapa garang muhanya Dajjal tu?" Maka baginda Nabi menjawab, "Urangnya sangat tinggi dan sangat besar tubuh badannya. Putih bersih warna kulitnya, Salah satu biji matanya terkeluar. Picak sabalah, jadi takaluar anu biji matanya. Matanya seumpama bintang yang berkelip-kelip. Tajam berarti lah matanya Dajjal nih, kaya bintang. Rambutnya tebal, seakan-akan dahan kayu yang rimbun daunnya. Baginda menyamakan rupa paras Dajjal itu mirip dengan Abdul Uzza bin Qatan. Jadi ada zaman dulu itu hidup Abdul Uzza bin Qatan, itu rambutnya Abdul Uzza itu mirip banar lawan rambut Dajjal. Jadi Dajjal tu bisi rambut nang kaya pohon badaun labat. Jadi rambutnya tu labat banar di kapalanya. Pian pernah lah melihat anu, Sai Baba? Pernah lah melihat? Orang India, Sai Baba. Sai Baba itu kan dulu pernah disembah oleh para pengikutnya. Karena Sai Baba tu sakti, bisa maampihkan urang garing, bisa mangaluarkan apa ngarannya nih, tepung-tepung sakti. Kadang kaina inya mamuntahkan emas dari muntungnya. Sai Baba. Rambutnya Sai Baba tu labat. Istilah urang di kampung kami, rambut nang kaya inanan, jar. Rambut kaya inanan. Tahu lah pian inanan? Inanan tu ada nang bulat rajin baanyam. Cupikan kah urang sini nyambat? Ha? Nang ini nah, gasan buati baras, gasan urang baaruhan rajin, gasan basuh. Inanan kah ngarannya? Bahasa kami inanan. Bahasa pian napa? Cupikan. Nah, iya ta. Bahasa Kalua, inanan. Rambut nang kaya inanan di kapala. Gonolnya rambutnya tu nah. Labat. Manyambrak rambutnya di kapala. Nah, rambut Dajjal tu kaya itu. Makanya ada waktu Sai Baba itu masih hidup, ada nang madahkan Sai Baba di India tu tetesan Dajjal jar. Karena mana sakti urangnya, rambutnya labat pulang. Jadi Dajjal tu jar Nabi, aku malihat urangnya tinggi, panjang besar jar urang kita, tinggi besar, panjang besar urangnya. Nah, mun kaya kita ni nyata lain Dajjal dah. Lain, awak halus-halus. Dada Dajjal halus-halus kaya kita ni dada. Berarti Dajjal tu kira-kira lain urang Indonesia tu lah. Nyata ai, lain, nya urang sana. Salamat, salamat kita. Salamat kada Dajjal kita. Saikung aja Dajjal tu saikung. Awaknya tinggi, panjang besar, tapi putih, barasih. Awaknya tu putih, barasih. Cuman biji mata ni rusak sabuting, takaluar, rusak. Ya mun bahasa anu, a'war, picak sabalah matanya Dajjal. Dan Dajjal ini merupakan tanda besar menjelang kiamat. Apabila Dajjal sudah muncul, maka berarti kiamat semakin dekat. Namun, sebelum si Dajjal itu muncul, fitnah-fitnah Dajjal itu terlebih dulu muncul. Jadi sebelum bosnya nang bacungul, hipnotis-hipnotis, virus-virus yang mengarah kepada Dajjal itu sudah berkeluaran dan bertebaran di muka bumi ini. Nah, termasuk kita hidup ini di zaman di mana virus-virus Dajjal sudah menguasai alam dunia. Virus-virus Dajjal sudah menguasai alam dunia. Apa visi dan misinya Dajjal keluar ke muka bumi ini? Tujuannya adalah untuk menyesatkan umat manusia. Siapa yang paling banyak kainanya maumpati Dajjal, nang paling banyak terkena virus dajjal adalah bibinian. Dajjal tuh paling banyak maumpati kena binian. Jadi sampai ada yang mengatakan hipnotis dajjal tuh talalu kuat, jar. Bibinian itu bila inya di rumah mandangar dajjal ada di tanah, hamuk handak kaluar, handak malihati dajjal. Saking haratnya ilmu dajjal nih. Nah, makanya ada sebahagian ustad nang mamadahi, kalau kita, jar, hidup kaina sajaman lawan dajjal, tadangar dajjal itu datang ke halaman rumah kita, ke kampung kita, bini kita kita talii haja di rumah. Jarat di tangan, jarat di batis. Tujuannya supaya napa? Supaya inya jangan bukah manuntii dajjal. Jangan manyasah dajjal. Karena bila inya baparak lawan dajjal, pasti sasat. Pasti langsung maumpati dajjal. Nah, itu bibinian ai. Jadi kena mun laki pian manjarat pian, jangan sarik. Nah, cuman pas dajjal ada, pas dajjal ada. Dajjal tuh kada lawas kada, 40 hari ja di muka bumi ini. Seluruh dunia dari ujung barat sampai ujung timur, utara sampai selatan, takuliling dijajak oleh Dajjal dalam waktu 40 hari. Seluruh dunia. Saktinya Dajjal nih, pian. Seluruh dunia dijajaknya, termasuk Palambuan nih. Termasuk. Ini dijajak Dajjal kena di sini. Kalua, Banjarmasin, Rantau, Kandangan, Barabai, mana kah barataan jajak Dajjal. Semuaan tanpa terkecuali. Kutub mana kah? Utara kah, selatan, barataan dijajak Dajjal. Hanya dua nang kada dijajaknya. Tanah Haram Mekah dan Tanah Haram Madinah. Kan Tanah Haram tuh babatas. Bila kita tuh masuk Makkah, misalnya kita datang mulai Madinah, masuk ke Makkah, tuh ada tulisannya Bidayatul Haram. Start Tanah Haram. Mulai di situ tuh Dajjal dah kawa bajajak. Tapi di luar, misalnya kita berjalan keluar pada Makkah, Nihayatul Haram, pahabisan Tanah Haram. Di situ Dajjal kawa bajajak. Makkah itu kada samuaan Tanah Haram, paham lah pian? Ka Makkah ja, Makkah mana dulu? Makkah nang pelosok mana? Amun Makkah nang pelosok-pelosok nang itu bisa kada tabuat Tanah Haram. Tanah Haram tuh ada batunggul, batu urang bagaris, ada tugunya. Nah, makanya di parak Tan'im, Masjid Tan'im, Masjid Aisyah, itu ada tulisannya Bidayatul Haram. Di situ mulainya tanah suci itu di situ. Di luar daripada itu, itu kada tanah suci. Baibadah di luar pada tanah situ sama ai wan di Palambuan sini, kada babida. Urang takaluar pada tanah suci Makkah, baibadahnya di sana, sama aja wan kita di sini. Cuma bila masuk ke tanah suci, lalu inya baibadah, ya nang satu dibalas 100.000, karena di tanah suci. Nah, tanah suci Mekah, di mana batasan tanah suci, itu tidak bisa dijajak oleh Dajjal. Kanapa? Karena dijaga oleh malaikat nang lengkap dengan senjata. Jadi bila Dajjal wani handak bajajak, langsung mati di sisitu jua. Malaikat nang manjaga. Nang kedua, nang kada kawa dijajak oleh Dajjal, tanah haram Madinah. Madinah itu pun babatas. Tanah haram Madinah ada batasnya. Di sini mulainya, di sana pahabisannya, ada batasnya. Di mana batasannya itu, di situ Dajjal nang kada kawa bajajak. Sisanya di luar daripada itu dijajak oleh Dajjal. Barataan dijajak. Dua tu haja. Jadi pian mun handak kada tatamu Dajjal, diam di Makkah. Diam di Madinah. Mun handak kada tatamu Dajjal, mun pagun di Palambuan sini, he, tatap ai tatamu. Nah, amun panjang umur tatamu Dajjal. Ma kikiraan ulun nah, samasigitan nih, dada nang tatamu Dajjal. Matian badahulu barataan. Dan ulun pun kada handak tatamu Dajjal. Ulun kada kawa membayangkan pian mun sawat kita ni tatamu Dajjal. Saku kita nang jadi anak buahnya. Aku, jar Dajjal, Tuhan, inggih, pian Tuhan, kami percaya wan pian. Saku jadi anak buahnya kita nih. Napa virus-virus Dajjal haja kita? Banyak kalah, banyak KO, hanyar virusnya. Utusan-utusan Dajjal nang karecek-kareceknya kalah dah kita, apalagi indungnya nang datang. Beh, kada kawa membayangkan pian. Lapah tu pang. Contoh lah, contoh. Virus-virus Dajjal tu masuk. Nini nah sabutingan nah. Ni di sini banyak hantu-hantu Dajjal tu banyak di sini. Utusan-utusan Dajjal tu banyak di sini. Maka ini pian jadi kawan kita. Sarantang saruntung lawan ngini. Sesetia apapun laki lawan bini, tetap lebih setia inya lawan HP. Bini tatinggal kada papa, HP tatinggal mencari kada? Cari. Laki kada umpat tulak, jar laki tulak ha ikam. Kada papa inya, laki kadada, tapi HP kadada pang. Bo, babulik maambil. Setianya lebih setia lawan ini. Maka di sini langkap barataan, saduniaan tabuat. Nang baik ada, nang mauk ada jua di sini. Saraba langkap. Dan ini salah satu utusan Dajjal, salah satu. Nang kita wahini kada kawa kada pakai ngini. Maksud utusan Dajjal tu di dalamnya nini lah, nang mana nang kada baik. Itu utusan Dajjal dimasukkan dalam sini. Amun masalah nang memingkuti urang baik, ha, kada papa ai. Kada pacang tatamu pang ngintu. Tapi munnya di tangan orang yang kada baik, otomatis HP itu menjadi salah satu perusak keimanan dan keislaman kita. Berapa banyak orang rusak gara-gara HP. Terjadi kasus pemerkosaan. Kanapa? Waktu ditakoni kanapa maka memperkosa? Aku karancakan nonton film BF jar. Film nang itu pang, urang batunggangan nintu. Itu nah rancak ditonton. Baisi pasangan halal kadada. Akhirnya napa dah? Bini urang ditangkap atau manangkap anak urang, diperkosa, masuk penjara, maruda paksa urang. Kasian anu bibinian kada tatahunya. Trauma banar itu. Itu gara-gara HP. Rumah tangga bisa hancur gara-gara HP jua. Contoh, ada ungkapan-ungkapan, tulisan-tulisan, tapi ditulis oleh orang yang tak bertanggung jawab. Mamanasi, mamanasi, tulisan itu tuh modelnya hipnotisnya kuat, sehingga membuat seorang bini beranggapan, oh, kayak ini lakiku nih, baik aku minta cerai aja. Banyak bibinian tuh nang kisah nih men-scroll HP, bagus jar tulisan-tulisannya, tapi tulisannya tuh tak bertanggung jawab dan tidak sejalan dengan aturan agama. Akhirnya bibinian karancakan membaca itu minta cerai lawan laki. Timbul-timbul lakinya bangun guring, ceraiakan aku jar. Oh, jarnya laki, napa pahabaran? Sebaik-baiknya cerai, ya tetap dibenci oleh Allah. Sebaik-baiknya cerai tetap dibenci oleh Allah. Abghadul halal indallah at-talaq. Sebaik-baiknya ya tetap dibenci. Amun masih kawa ha diruhuiakan, kanapa harus bercerai? Mun masih kawa diruhuiakan. Amun urang sama pada handak bebaik tu, lakiannya bebaik, biniannya bebaik. Sama dua laki bini tu ada kakurangan, jangan mangancang sorangan. Aku, jarnya laki, lebih baik daripada ikam, lakinya gin ada kakurangan. Jarnya bini, aku lebih baik, aku kada pernah salah. Tetap nang kada pernah salah tu ada kakurangan. Cuma laki baranai. Laki baranai. Jadi jangan batapak dada. Sudah ai, mun handak babaik, lakinya mangakui ada kasalahan, bini mangakui pun ada kasalahan. Sama-sama babaik, mulai dari Mulai dari nol baasa. Kadada manusia nang kada salah. Kadada manusia nang kada salah. Jadi kita tuh hidup jangan sampai katuju nih mahina orang ahli maksiat, katuju mahina orang nang berbuat dosa. Jangan dihina-hina. Jangan dihina-hina. Kita bila melihat orang nang kaitu dipadahi, dinasehati. Jangan dibuli, disambati, jangan. Nah, jadi yang kita khawatirkan ini adalah virus dajjal. Itu yang kita khawatirkan. Virus dajjal yang ini nah. Entahlah di mana wahini dajjal ni badiam ya lah. Wallahu alam. Di mana inya badiam, siapa kawannya, siapa nang maharagu inya. Nang jelas kaina inya kaluar. Pas dajjal ini kaluar kena dunia ni kacau balau. Manusia banyak nang nyanyuk. Manusia banyak nang sasat ketika zaman dajjal datang. Sebelum dajjal datang itu, ujar Nabi nih dalam riwayat, tidak akan terjadi hari kiamat kecuali ada 30 orang yang berdusta yang mengaku mereka menjadi utusan Tuhan. Jadi nabi. Terakhir kena nang mengaku jadi nabi, bahkan mengaku jadi Tuhan, itu dajjal. Nah, wahini berapa tak nang mengaku jadi nabi hudah? Indonesia aja berapa ikung semalam nang mengaku? Ahmad Musaddiq, mantan pelatih bulu tangkis, ngaku jadi nabi. Lia Eden, Lia Eden, Lia Eden, iya jua tah, ngaku jadi utusan Tuhan jua. Bahkan inya seorang nang mengaku jadi Jibril. Nah, iyalah, berapa ikung dah sampai 30. Bilanya 30 dah, dajjal tuh paampihannya nang 30 tuh. Bila sudah sampai 30 tuh, iya dah. Iya dah tuh berarti kiamat tuh hari parak. Dajjal ini inya pendusta, inya membawa sampai mengaku dirinya jadi Tuhan. Lawan dasar dilanjur oleh Allah. Baisi kesaktian. Jar Dajjal, hujan, hujan ari. Taduh, taduh. Mati si anu tu, jar Dajjal, langsung mati. Hidup, jar Dajjal, langsung hidup. Urang mati hidupakannya. Hidup, jar Dajjal. Hidup. Makanya urang banyak percaya. Inya tabiat manusia ni bilanya sakti, urang katuju baparak. Apalagi wahini nih, wahini nih. Kada kawa melihat sakti sadikit ja, wali ja buhannya. Kada kawa melihat sakti sadikit, wali. Padahal sumbahyang kada, nuntut ilmu kada, puasa Ramadan kada, cuma sakti, wali ja. Banyak banar tuh urang wahini kaya itu, dikit-dikit wali. Sidin tuh bila niup banyu, huf, sidin. Ampih urang garing. Tu wali ja. Itihi sidinnya sumbahyang ja kada. Kada suah sumbahyang. Tapi bila niup banyu ampih. Wali lah nintu. Ada orang handak balaki, bila mau sidin mandii, hanyar turun di rumah sidin tu, isuk langsung balaki. Saking haratnya magnetnya nintu. Langsung balaki. Urangnya kada bisa sumbahyang mandii. Wali lah nintu. Lain. Itu nang mirip dengan kesaktian-kesaktian Dajjal tu nang kaya itu. Ada orang kita ni bila patokannya sakti, ya dah wali ja. Nang mana nang alim, ahli ibadah, bujur-bujur istiqomah, tapi kada sakti, lain wali ja buhannya. Han aneh urang awam ni. Aneh patokan tu nang kaya itu. Bah, wahini payu pian bilanya sakti itu jua ha. Pian jakanya ulun nih, jakanya ulun nih ada bisi kesaktian syuting ja. Ulun nih kada lagi bamajelis, diam di rumah ja, niup banyu. Misal, misal ada orang kehilangan bini misalnya. Datang wadah ulun, Guru Yanor, lihatakan am di mana bini ulun. Langsung ai ulun nih menyambat, bah, bini ikam tuh, tuh di rumah si Anu. Bini ikam di rumah si Anu, inya basalingkuh lawan lakian si Anu ngarannya. Tuntii urang, dasar ada. Wah, tuh bahabar tuh. Guru Yanor tuh kasyaf. Kena datang pulang urang, datang pulang urang nih. Guru, kami kehilangan amas 25 kilo. Diambil oleh perampok. Kawa lah kira-kira, Guru, perampoknya tuh pian tahanakan, pian ambilakan amasnya? Jam berapa jar ulun hilangnya? Jam 3 pangkiraan malam tadi tuh. Bekicim ulun satumat. Oh, jar ulun. Perampoknya tuh bukah arah ka hulu sana, arah ka hulu sungai. Ini inya hanyar hinggan rantau. Ulun menyambat nih, misalnya nih, inya hanyar hinggan rantau. Aku mahalangi dulu nah dengan pagar gaib, misal. Tok, tok, ulun halangi. Kanapakah parampok tuh maka kadada taakal lagi handak bagarak, badiam di rantau. Dudukan inya nginuman sampai kada ingat lagi amas 20 kilo tuh dibawa. Diam di rantau. Jar ulun, anu, parampoknya itu pakai mobil anu, platnya seanu, urangnya babaju anu, muhanya nang kaya ini, nang kaya ini. Lakasi buhan ikam, tulakan, tuntii ka rantau. Pas urang manuntii ka rantau, dasar ada. Amasnya dapat, urangnya tatangkap. Bahabar ja. Ulun ni kada apa, kada bamajelis lagi. Rami niup banyu tu pang dah. Wah, kada kisah, tumbur tu habar di mana-mana. Kam ja bila minta banyu wadah Guru Yanor ja, apapun ampih. Kena datang urang setrok saikungan. Ulun tiupakan ja. Ulun jantik di talinganya sakali ampih. Guru, jar ni, ni setrok urangnya, Guru. Plak, ulun jantik. Langsung bukah sidin. Kawa bukah. Bahabar ja itu kamana-mana. Di mana urang dangar habar ulun nang kaya itu, padahkan urang Guru Yanur tu wali. Padahal misalnya ulun ni sumbahyang kada, puasa kada, tatap urang madahkan wali nintu. Wali ja. Ya, bisa kaya itu. Wali, tu wali tu urangnya. Wah, kada gagampangan nintu. Hati-hati pian, kada bulih katulahan mun sidin. Wah, itu tu sakti urangnya. Kada kisah tu. Liwar, pian, liwar. Pokoknya bila sakti, payu. Gagampangan. Ya Allah. Sudahnya nang bujang-bujang ni sajurut datangan ka sini. Guru, handak kawin, Guru. Ulun ni ada anu, Guru, biniannya ditolak oleh binian tarus, Guru. Bah, ikam ni, ulun jantik di dahi sini sakali nah. Plak. Ulun jantik di dahi, langsung isuk baya datang ke hadapan biniannya, langsung biniannya menerima. Wah, wah, kau ikam Guru Yanur tu sakti banar jar. Sarabanya bisa jar. Han, ayo. Datang pulang urang imputen wadah ulun nih. Kada mau cagat nih ya. Ulun jantik sakali. Ulun jantik sakali. Tak, ulun jantik sakali. Langsung cagat mun sidin. Tu bahabar ka mana-mana tu. Bu, kada kisah pang ulun. Pasti ulun tu dipadahkan urang wali. Nang kaya apa kah kalakuan ulun, tatap padahkan urang wali. Karena urang malihat kesaktiannya. Padahal di balik sakti tersebut belum tentu dapat ridho Allah. Belum tentu. Bisa jadi di balik itu ada murka Allah. Nah, macam Dajjal nih. Nah, Dajjal ini saktinya liwar, tapi urangnya dimurkai oleh Allah. Terakhir kaina Dajjal itu akan dibunuh oleh Nabiullah Isa ibn Maryam. Dajjal akan dibunuh oleh Nabi Isa. Setelah selesai 40 hari Dajjal mengelilingi dunia ini, kaina Nabi Isa mahadang di daerah, apa namanya, di dekat-dekat dengan arah Palestina sana, daerah Syria. Di situ ada masjid menara putih yang mulai dulu sampai sekarang masjid itu kada pernah berubah, jar. Jadi di pintu Babul Lud ngarannya. Babul Lud, di situ kaina tempat di mana tempat Nabi Isa akan membunuh kepada Dajjal. Jadi Dajjal tu inya tahu takdir inya. Takdirnya Dajjal tu inya tahu pada inya pacang mati di tangan Nabi Isa. Makanya Dajjal tu baya tak melihat Nabi Isa nang kaya es leleh. Inya tahu, nah ham, pacang mati aku ni, jar Dajjal. Inya melihat dah Nabi Isa karena Allah sudah memadahkan, bila Isa cungul di hadapan ikam, berarti itulah hari di mana ikam pacang mati. Pas inya melihat, omah, kamana lagi bukah? Kada kawa lagi bukah, manyimbah-nyimbah kada kawa lagi. Habis itu memang takdirnya Dajjal dibunuh oleh Nabi Allah Isa ibn Maryam. Nah, cuman yang kita garis bawahi tadi, Bapak Ibu sekalian, sebelum Dajjal itu datang, nih anak buah-anak buah Dajjal itu sudah menyebarkan virus-virusnya, sehingga Islam ini terkotori dengan virus tersebut. Orang-orang Islamnya banyak nang nyanyuk gara-gara virus itu. Macam-macam ai sudah virus tersebut tuh. Kababanyakan maksiat itu termasuk daripada virus-virus yang ditebarkan oleh Dajjal. Gan situ ai dulu. Nah. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Parak jam 6 dah. Nah, pihan ai lagi. Jadi majelis kita ini terakhir, insya Allah Sya'ban sudah libur, Ramadan libur, kemudian bertemu kembali insya Allah pada bulan Syawal, imbah hari raya, insya Allah. Kena dihabari tanggalnya tanggal berapa. Jadi ulun pribadi minta maaf selama 10 bulan dalam tahun ini maisiakan di sini. Amun ada pandir nang kurang nyaman, kelakuan nang kurang sopan, ulun minta maaf zahir dan batin wan pian barataan. Nah, insya Allah ulun tanggal 11 Februari sudah berangkat umroh. Jadi insya Allah tuh. Jadi, imbah itu kena insya Allah terus sampai ke bulan Ramadan. Insya Allah ada umroh di bulan Ramadan jua. Jadi makanya libur lebih awal, libur lebih cepat kita. Nah, kaya tahun tadi jua. Tahun tadi kan ulun handak ke Tarim, jadi liburnya lebih cepat. Nah, ini pun liburnya lebih cepat jua. Jadi insya Allah kita bertemu kembali pada pengajian setelah hari raya Idul Fitri. Dan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat. Mudah-mudahan kita mancari duit nyaman, mudah-mudahan sugih plus pemurah, mudah-mudahan kita sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا ذريتنا من العلماء العاملين ومن السعداء المقبولين ومن الدعاة المخلصين ومن الأولياء المستورين ومن الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. رب العالمين. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا طه الرسول، جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سؤل، رب استجب لي آمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. الصلاة والسلام السلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. الله منكم.